Eesti rahvauskumuste kohaselt näitab linnutee galaktika rändlindudele teed lõunamaale ja sealt tagasi. Ka on peetud seda teeks, mida mööda lahkuvad surnute hinged lindudena kaugele maale. Linnutee heleduse järgi on ennustatud eeloleva talve lumerohkust ja kevadel rändlindude saabumise järgi ilmade soojenemist. Linnud toovad ilmad. Lõuke toob lõuna sooja, lõuke toob lõuna sooja, pääsuke toob päeva sooja, pääsuke toob päeva sooja, ööbikse toob öö sooja, ööbikse toob öö sooja, kägu kõige sui sooja, kägu kõige sui sooja. Märtsikuud on nimetatud ka linnukuuks ja siis hakkavad rändlinnud meile tagasi tulema. Esimestena saabuvad kuldnokk ja lõuke. Rahvapärimustes on öeldud, et juba veebruarikuu lõpul madisepäeva paiku lõigatakse lõukese keel lahti. Kuldnokk laulab koidulaulu ja lõuke laulab lõunalaulu. Kutt-kätt-kätt, kutt-kätt-kätt, küüm-küüm, pulluli-pulluli, padadu priidu. Kutt-kätt-kätt, kutt-kätt-kätt, kutt-küüm-küüm, pulluli-pulluli, padadu priidu. Siir, sigametsa, poiss perre metsproua, vits kätte kasva taskusse. Siir, sigametsa, poiss perre metsproua, vits kätte kasva taskusse. Siir! Liiri-lõri laukene, kus su kullapesakene, toa taga tamme otsas, kus see tamm ise sai, vanamees tamme raius, kus see vanamees ise sai, vanamees suri ise ära, kus see vanamees maeti põllu peenrasse, kus see peenar ise sai, muster kündis peenra üles, kus see muster ise sai, karu murdis härja maha, kus see karu ise sai, karu läks pika pillirosse, kus see pilliroog ise sai, vikat niitis pilliroog, kus see vikat ise sai, mustkukk singlis mulla sisse, kus see mustkukk ise sai, kull murdis musta kukke, kus see kull ise sai, kull läks Soome sola tooma, Tallinnast tubakat tooma. Ainult nädalapäevad pärast lõukest saabub kivitaja ja seejärel linavästrik. Linavästrik vabastab vetevood ja seepärast on teda rahvasuus nimetatud ka jäälõhkujaks. Esimestel maipäevadel võib kuulda mõnes kohas juba ka käo kukkumist ja on näha ka meie rahvuslindu suitsupääsukest. Pääsukesena. Kägu kukku see otsas kukku, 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 kägu kukku käokene, kukku käokene, ega kägu sulle kukku, ega kägu sulle kukku, kägu kukku karjad selle, kägu kukku karjad selle, helgi meinanite jälle, helgi meinanite jälle, lõksub loo võtti jälle, lõksub loo võtti jälle, paugub pae murdi jälle, paugub pae murdi jälle, lust on loo võtti all, lust on loo võtti all, liiluseinanite all, liiluseinanite all, ja paras pae murdi all, ja paras pae murdi all. Rahvauskumuse järgi Peoleo ehk vihmakassi Rauno häälitsus kuulutab peatset
vihma saabumist. Karistusena saab ta ju juua ainult puulehtedelt ja seepärast ta rõõmustabki. Peuko Leo, kas Tiit on teol? Teol, mis tal kaasas? Läs piima, pets leiba, oli Paul on kao, käes. Peuko Leo, kas Tiit on teol? Teol, mis tal kaasas? Läs piima, pets leiba, oli Paul on kao, käes. Vaiksel metsarajal jalutajat võib äkitselt ehmatada viiti üsna kuri hoiatus. Siit metsatervitanud pirdik. Siit metsatervitanud pirdik. Siit metsatervitanud pirdik. Kui Putnam laulis Koidulaulu ja Lõuke laulis lõunalaulu, siis pääsukesed laulavad juba päevalaulu. Keda siin kudusin, katsile uue kuue, kats läks kaevule vett tooma, tõmbas luhki käri. Miklimadli kudlikadlik, keda siin ka kodus kangas, kudusatsile uue kuu ats läks metsa, tõmbas katki ka kärr. Keda siin kudusin, Miklimadli kudlikadlik, keda siin uue kuu ats läks metsa, tõmbas katki ka kärr. Keda siin metsa, tõmbas katki ka kärr. Laululindudest saabub viimasena ööbik, laulukuningas ehk lauluisa teiste lindude hulgas. Paljud linnud olevat tema juures õpil käinud, aga ikka jäänud ainult köstriteks või abilauljaiks. Ööbik laulab öölaulu. Ööbik, toobits, kiriküüd, aule, lasttõdruk, tõle, ööbik, toobits, kiriküüd, aule, lasttõdruk, tõle, ööbik. Ei viitsi. Ööbikõrnad laulu laulis, oi, minu silm su silmi vaatis, oi. Ööbikõrnad laulu laulis, oi, minu silm su silmi vaatis, oi. Kui trupis on kasvanud juba nii pikaks, et ulatub mehele põlvini, siis ilmutab ennast ka rukkirääk. Ääretult salapärane ja nähtamatu lind. Teda võib ainult kuulda, aga mitte näha. Rahvapärimus kinnitab, et lindude eest hoolitseti ja neid kaitsti. Lastele tehti juba varakult selgeks, et linnupesale ei tohi nii lähedale minna, et hinge pesale ulatub. Ja hoopiski ei tohi käega linnumune puutuda, siis jätab emalind pesa maha. Ja neiudele, kes läksid metsa lehisvihtu tegema, anti kaasa soovitus: jätke ladvad lindudele. Muedelge, Jumal ehib lette pusse rohtumasse. Haljendab arulahina, lõtkub soosse kaske jalga. Murra oksi litsikene, murra oksi katku kaski. Jäta hella loendukene, jäta
ilus pulmasulestik sillerdab ja läigib päikesepaistel, kui nad parvena künnimehe kannul kõnnivad. Kõik taluõued on täis linnulaulu sirinat ja käib äge pesaehitus ja pulmapeod. Aga lindude pulmapeod on ka lindude õlu. Ma tegin soosse pulmakesed, ma tegin soosse pulmakesed, mätta otsa tegin mängikesed, mätta otsa mängikesed. Kissaga tegi õluta, tihane tegi õluta, kissaga kandis õllevett, karjalindu kandis vett, kissaga kaani huumalaid, pajulik kaani huumalaid, kissaga kokkaks kutsuti kägu kokkaks kutsuti ja kägu keetis kevaleeme, kägu keetis kevaleeme. Hiljukest pani ingveri värki, hiljukest pani ingveri värki, aga saagedast pani sapirohtu, saagedast pani sapirohtu, ajas aga saesõitelema, saesõitelema, saenaised nakelema, saenaised nakelema. See olgu siin tulebki mu õue peale. Kahjuks on Eestimaa suvi lühike. Vaevalt jõutakse pojad välja aududa, suureks kasvatada ja lendama õpetada. Pesad jäävad tühjaks ja juba on mure ära lennu pärast. Pärast jaanipäeva ei ole enam kuulda käo kukkumist. Käole on odraukas kurku läinud, ütles vanarahvas. Ja ka lõoke laulab juba leinaviisi. Tärtlipäeva paiku augusti lõpul hakkavad ka pääsukesed ettevalmistusi tegema lahkumiseks. Vanad lahkuvad, ennem noored veel harjutavad oma tiibade tugevust. Kui rukist külvatakse, siis lahkuvad külvikured ja rukkikured ja viimasena külmakured. Kured lähevad kurjad ilmad. Kured lähevad kurjad ilmad, kured